Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Fa ya Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'dah. Samahatal fudala wal kurama, para alim, para ulama, para guru, para seppo, sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi. Nakhussu bidzikri wat ta'zim, ajunan sè molja Kiyai Muhammad Makki, ajunan sè molja Kiyai Sumahwa, ajunan sè molja Kiyai Abu Ahmad, ajunan sè molja Kiyai Musawi, ajunan sè molja Kiyai Syamsul Arifin, sareng sadhâjâ para guru tor para kiyai sè laèn, sè ta' bisa abdhina nyebbhut asma agung ajunan tong-persèttonga, namong ta' ngorangè rasa ta'zim tor rasa hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, alladzi sami'na wa akramna. Sadhâjâ para guru ngajhi, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para tokoh agama, sadhâjâ para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, utama'èpon ajunan Bapak Kepala Dhisa Longos, Bapak Sukron Hafidi, ta' loppa jhughân Bapak Kalèbun Seppo, Bapak Haji Amir Mas'udi, S.H., sareng sadhâjâ jajaran perangkat-perangkatèpon, kepala dusun è kampong ka'dinto sè jhughân abdhina amolja'aghi. Ta' loppa jhughân ajunan keluarga dhâri bhisan Bapak Didik sakeluarga sè jhughân abdhina amolja'aghi. Sohibul Hajah, keluarga besar è ka'dinto tempat, Bapak Mawardi, sareng sadhâjâ sana' kerabatèpon sè jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ta' loppa jhughân ajunan Majelis Pemuda Bersolawat Al-Aqsa yang telah menemani abdhina ajunan mulai acara, mulai ghellâ' kantos mangkèn ka'dinto, sè jhughân abdhina sanget amolja'aghi, sareng sadhâjâ para ajunan bapak, para undangan, para hadirin, para jamaah pangajiân sè hadir è kasempadhân lagghu mangkèn ka'dinto sè kasadhâjâna sanget abdhina amolja'aghi. Malar moghâ ajunan sadhâjâ padhâ èpadhâddhi orèng ontong tor molja è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bitalaffuz hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Mènangka ungkapan rasa pojhi sokkor abdhina ajunan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng limpahan rahmat sareng nè'mat sè ètèbâ'aghi dâ' ka abdhina ajunan è kasempadhân lagghu mangkèn. Abdhina ajunan èkarsa tor èkasokanè sareng Ghustè Allah kaangghuy bersilaturrahim, bermujalasah, bermuwasalah, aghulongghu apangghi ropa è dhâlem sèttong tempat sè sanget lowar biyasa, è dhâlem rangkaian kegiatan acara sè partama èngghi ka'dinto Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasarengngan kalabân tasyakkuran atas telah lahirèpon pottra sè asma Muhammad Danis Ardiansyah, pottra dhâri Bapa' Afif Syaifullah sareng Ibu Indriana, kalabân arebbhân, malar moghâ akompola abdhina sareng para ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ tambâna du'a barokah. Malar moghâ ana' sè èsalameddhi mangkèn dhâddhiyâ ana' sè soleh. Amin. Malar moghâ dhâddhiyâ ana' sè ro'-toro' oca' dâ' ka kaduwâ orèng seppona, cinta dâ' ka èlmo aghâma, bân malar moghâ dhâddhiyâ kabhângghâ'ân dâri sadhâjâ anggota kaluwargana, bân malar moghâ dhâddhiyâ kabhângghâ'ân dâri Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma amin. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Mènangka untayan pamojhi bhâghus sè moghâ-moghâ teptebbhâ kaator dâ' ka Nabbhi Agung, Nabbhi Molja, Nabbhi abdhina sareng para ajunan sadhâjâ, Nabbhi Allah Muhammad ibni Abdillah, bitalaffuz, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alladzi a'ana minadz dzulumati ilan nur, sè ampon abhâkta tor agiring abdhina ajunan dâri pettengnga kaodi'ân nojjhu dâ' katèra'an kayakinan iman bân Islam, akadhi sè èkarsa abdhina ajunan è kasempadhân lagghu mangkèn ka'dinto, kalabân arebbhân malar moghâ abdhina sareng para ajunan sadhâjâ teptebbhâ kèngènga kabellasânna, teptebbhâ kèngènga syafa'addhâ, molaè dâri kaodi'ân dhunnya kantos paghi' kaodi'ân akhèrat, fi yaumil jaza'i wal hisab. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, ngèrèng niyat ngajhi sakejjhâ', èngghi. Para rabu, walimatul aqiqah. Akadhiyâ sè sa'at samangkèn ka'dinto sohibul hajah Bapa' Mawardi, ka'dinto mabâdâ kagiyadhân. Ponapa para rabu walimatul aqiqah ka'dinto? Walimatul aqiqah ka'dinto para rabu adalah sèttong hal tradisi sè jhât lakar bâdâ molaè lambâ', akan tetapi saamponna rabuna Islam ka'dinto èpaghântheng. Dhimèn ka'dinto para rabu, sabellunna Islam rabu, ketika bâdâ orèng lahir panèka padâ nyambelli embi', Pa'. Kèng ghun carana panèka ta' patè lebur. Ketika nyambelli embi', dârâna ka'dinto èbâddhâin, kemudian pas dârâ panèka èbulâssaghi dâ' ka sè cèthagghâ bhâji'. Ka'dinto adalah mènangka sèttong kabhunga'an dâri orèng-orèng terdahulu. Tapè saamponna rabu Islam, saamponna rabu Kanjeng Nabi, maka neng è ka'dinto kalakowan-kalakowan sè pon terlaksana dâri awal ka'dinto èterrossaghi, akan tetapi neng è ka'dinto èpasajân bhâghus. Alhamdulillah. Mangkana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, akikoh ka'dinto jhughân pernah dilakukan oleh Kanjeng Nabi. Akikoh ka'dinto para rabu pernah dilakukan oleh Rasulullah ketika ngèkaè kompoyya Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Sampè'-sampè' Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Jhâ' saongghuna setiap na'-kana' kènè' sè ghi' bhuru lahir, ka'dinto tergadaikan kalabân akikona. Dâ' remma ghulâ bân ajunan mon dhi-maghâdhi, tanto ghulâ bân ajunan kodhu nebbhus. Èngghi napa èngghi? Coma para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, akikoh ka'dinto parlo èkaghâli bânnè kawâjibhân, Pa'. Akikoh ka'dinto adalah sunnah muakkad. Manabi kaulâ bân ajunan mampu, ngèrèng. Tapè manabi kaulâ bân ajunan ta' mampu, ampon ta' manabi paksa. Kenapa? Memang Islam ka'dinto para rabu ta' marèpot dâ' ka ommat-ommat. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ta' marowet dâ' ka kaulâ bân ajunan. Sè mampu, kèkaèn. Ta' mampu, ta' masalah. Lah, mèla dâri ka'dinto, ketika rèng seppo ka'dinto mampu kaangghuy ngèkaè ana', lebbi bhâghus ana'na panèka èkèkaè. Akadhi samangkèn ka'dinto. Alhamdulillah. Mangkana tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, manabi kaulâ bân ajunan panèka ta' mampu, empon jhâ' ghi' paksa, Pa'. Mangkana ollè akikoh ka'dinto èahèrraghi. Akikoh ka'dinto para rabu ollè èmodiyaghi. Walaupun dhâbuna Kanjeng Nabi, è bilâ akikoh ka'dinto yang harus dilakukan, "Tudzbahu anhu yauma sabi'ihi," dilakukan pada hari ketujuh setelah kelahiran. Panèka manabi dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi manabi lahir bilâ ka'issa', dhâddhi pèttong arè kemudian ka'dinto èpakon nyambelli embi'. Tapè para rabu, ulama nèka ikhtilaf, Pa'. Dâ' remma, cem-macem ikhtilaf ulama. Bâdâ sè ngangghuy zahirul hadits, akadhi sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi, pèttong arè langsung èsambelli. Tapè bâdâ ka'dinto sè cocok ka rèng longos, Pa'. Ponapa? Pendapaddhâ Imam Syafi'i. Èkabâlâ èngghi. Pendapaddhâ Imam Syafi'i ka'dinto cocok ka rèng longos. Dâ' remma, ollè hokomma akikoh ka'dinto èahèrraghi. Manabi ta' bisa hari ketujuh, ka'dinto kalipatan tujuh. ke hari ke-14. Manabi ta' bisa, polè kelipatan berikutnya, hari ke-21, bahkan ka 40 arè. Akadhi samangkèn panèka tradisi sè pon bâdâ, kan kadhâng rèng dhisa panèka ngoca', "Mon lakè' èsoro palebbi 40," ca'èpon, èngghi. "Mon binè' èsoro pakorang," arapa? Malè jantan, ca'èpon para rabu. Cem-macem ka'dinto adâ' tradisi. Ta' masalah dhâbuna Imam Syafi'i. Kèngèng diakhirkan ka'dinto, kèngèng. Bahkan, walaupun sampè' bilâ ka'dinto kèngèng, ghân mampuna orèng seppo, Pak. Ollè 40 arè. Ta' mampu kaangghuy ngèkaè, ghun karo mampu marabu para musisi sholawat bân mampu marabu para kèyaè. Ngèrèng ta' ponapa. Kèkana bilâ, Kè? Taon dâteng ta' arapa. Saè ta' saè? Saè para rabu. Bahkan batas akhir ka'dinto sampè' na'-kana' panèka bâllik. Dhâddhi, mon na'-kana' bâllik, ka'dinto batas akhir para rabu. Dhâddhi, kèngèng. Bahkan ollè kredit, Pak. Bânnè ghun sepèda malolo sè ollè kredit. Makè kèka ollè kredit. Karna mon lakè' duwâ', mon binè' sèttong. Samangkèn ghun mampuna sèttong, ngèrèng sambelli sèttong, taon dâteng andi' polè sèttong, ta' ponapa. Coma, sa'-biyasana ca'na rèng kona, biyasana na'-kana' mon ta' èkèkaè nèka meller. Meller. Kan bâdâ ca'-oca'an bi' rèng kona ka'issa, Pak. Dhilâ ngèl-cengngèl ghâllu na'-kana'. Buh, ma' cè' mellerra ana'na, pola kèng ta' èkèkaè nèko para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, è dâlem akikoh ka'dinto para rabu, samandhi'na pon bâllik, rèng seppo ta' mampu ngèkaè, empon pon ta' osa ghi' kèkaè polè. Maka dâ' remma hokomma, manabi na' poto sapaghi'in ka'dinto ampon dibâsa, ampon abinè samandhi'na. Ka'dinto pas èparèngè andi' kamampuwan, pas onèng jhâ' ta' èkèkaè bi' rèng seppona. Otabâ atanya ka rèng seppona, "Pa', ghulâ lambâ' bi' sampèyan èkèkaè." "Adhu, saporana, Cong, engko' ta' sempat sè ngèka'ana bâ'na. Dhu, jhâ' rèng engko' lambâ' cè' malaradhâ. Ma' kodhu sampè' ngèkaè, na', jhâ' sè èkakana lagghu' motomo lagghu'." Dâ' remma hokomma, ollè akèka dhibi'. Ollè akèka dhibi'. Jelas, èngghi? Ghi, lha ka'dinto pendapatta Imam Syafi'i para rabu. Tapè bânnya' pendapat-pendapat sè laèn. Pon dhigghâl, pon rèng ngala' sè mang-dhâmmang bhâi, ta' èngghi? Èngghi, jhâ' rèng kan kadhâng makè dhâmmang ta' patè èlakonè kadhâng para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, lastarè ka'dinto wa yuhlaku. Pas ècokor. Enga' ghi' buru. Abdhina jhât palèng ngètèk para rabu, dhing la pas èberri' ghunthèng panèka para rabu. Dhu jhâ' cèthagghâ bhâji', kana'. Abdhina ampon mator, kè maghi saos sè èpakona ghunthèng, ta' poron kè maghi. Ampon ngetter, Pa', makè aghunthèng, Pa'. Coma, parlo èkaghâli, cokoran ka'dinto bânnè ghun èkala' sakonè'. Dâ' remma èsoro ghundhul. Ghundhul jiyâ marèn, tè. Ghundhul. Kemudian saamponna èghundhul, kadhi ponapa? Obu' ka'dinto èpakon tèmbhâng. Tèmbhâng. Bârâmpa gram obu' ka'dinto, maka kemudian èpakon tèmbhâng, èpakon asadhâka saarghâna salaka. Ghântheng nèka. Mon emmas, kè, lebbi bhâghus. Pokok bânnè bessè towa, Pa'. Èngghi. Karna manabi salaka ka'dinto para rabu kan ghi' normal, Pa'. Èparèngaghi ka pasèra? Terserah, parèngaghi dâ' ka para kèyaè, para ghuru rèng ka'dissa' molang. Oke. Parèngaghi dâ' ka orèng sè ta' mampu. Saè. Parèngaghi dâ' ka para janda-janda seppo. Ngèrèng. Parèngaghi dâ' ka pasèra bisaos ngèrèng kasokan ka'dinto para rabu. Mon mampu ka'dinto ngangghuy emmas, ta' mampu abdhina sè mangghi neng katerrangan panèka ngangghuy salaka. Pokok ta' ollè dhi bâbâna salaka, Pa'. Karna salaka ka'dinto palèng ghântheng ka'dinto sekitar 75.000. Manabi sampè' 10 gram ollèna obu' ka'dinto kan ampon 750, Pa'. Iyâ mon pas bessè towa, Pa', sakilona ghân 2.000, Pa'. Èngghi, mon pas ollè sampè' 10 gram, Pa', iyâ palèng ghun 200 rupiah panèka para rabu. Sara ghâllu makè rèng towana panèka, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa tojjhuwânna obu' ka'dinto èpakon cokor? Tojjhuwânna tadâ' laèn kaangghuy nyoccèyaghi, Pa'. Bânnè kèng ta' soccè, Pa', sè kalowar dâri rahimma èbhu ka'dinto bânnè kèng ta' soccè, Pa'. Kèng kaangghuy lebbi nyoccèyaghi. Ka'dinto Islam para rabu. Islam ka'dinto luar biasa. Mabersè dâ' ka kaulâ bân ajunan zahiran wa batinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, marè ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa yusamma," pas èpakon asmaè. Alhamdulillah. Manabi bab asma, ta' osa arè kapètto', ghi' buru lahir la andi' nyama kè, èkowa. Èngghi. Tapè tè-ngatè mon aberri' nyama. Mon ghulâ bân ajunan andi' pottra tè-ngatè aberri' nyama. Apa-napa? Nyama ka'dinto du'a, Pa'. Èngghi. Nyama panèka du'a. Acabis sampèyan ka para kèyaè, ka para ulama, ka para asatid, jhâ' pas kora manyamaè dhibi'. Jhâringan kadhâng samangkèn panèka para rabu andi' ana' panèka, ana'na panèka pas ènyamaè sè bânnè. Terro gaul pas ngala' neng internet. Kadhâng polana lahir bulân 1 Januari pas ènyamaè Januar, èko. Siya. Tèngghi urus-urus rèng dimma Januar, kana' rèng Longos, èko. Jhâ' ta' patè lebur. Lahir bulân 2, mon lakè' Febrianto, mon binè' Febrianti. Sè rèpot mon lahir bulân 3, bulân Maret, pas ta' nemmo nyama, pas ènyamaè Muhammad Macet, Pa'. Lha, ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, mangkana acabis. Acabis dina makè ta' gaul. Karna asma ka'dinto du'a. Biyasana manabi abis-cabis ka'dinto, biyasana ghântheng asma ka'dinto. Kenapa? Karena setiap doa dari nama itu, insya Allah akan menjadi karakter dari na' potona. Amin, Allahumma amin. Pon. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Mèla dâri ka'dinto, ngèrèng. Kaulâ bân ajunan, sabâgâi orèng seppo, èparèngè amanat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na' poto ka'dinto tarètan. Ta' ghâmpang, Pa'. Karna sadhâjâna orèng seppo ka'dinto menginginkan pottrana dhâddhi pottra bhâghus. Èngghi napa èngghi? Sadhâjâ, Pa'. Cangkolang, hatta rèng seppona panèka pon ta' bhendher, Pa'. Hatta rèng seppona panèka pon tamporat lènglèng, Pa'. Ta' terro ana'na padâ dhâddhi rèng jhubâ', Pa'. Èngghi napa èngghi? Ana'na padâ terro dhâddhi ana' bhâghus. Dah, yang paling penting ka'dinto para rabu adalah bagaimana kita bisa melakukan tarbiyah dâ' ka na' poto, Pa'. Karna tarbiyah ka'dinto dâ' ka na' poto dâri rèng seppo ka'dinto cè' sangeddhâ penting para rabu. Mangkana ulama ka'dinto membagi, bâdâ tarbiyah qoblal wiladah, bâdâ tarbiyah ba'dal wiladah. Dâ' remma tarbiyah qoblal wiladah? Tarbiyah sebelum ana' panèka lahir, nèka bânnya', Pa'. Di antarana rèng seppona kodhu atarakat. Rèng seppona neng è ka'dinto kodhu mabânnya' maos Al-Qur'an, bi-lebbi rèng seppo binè' jâgâ emosina. Lakèna jhâ' la koco-koco. Jhâ' rèng kadhâng bi' rèng towa binè'na lakèna co-koco, malolo dhing la ro-terro, pas bhâji'na sè bâdâ è kandungan sè èkoca', "Ya, Ka', ana'na terro rèya, Ka', mellèyaghi, Ka', tako' jhâilân," nèkowa. Adâ' sè kè' lakèna la posang. Kalakowan jhâ' ta' patè lancar. Ngoca' sè lakè', "Iyâ, Lè', mellèyaghi, la bâduli, Ka', mon ta' èmellèyaghi rè pas jhâilân, Ka'." Asline co-koco karo, Pa'. Mon pas ana'na sampèyan jhâilân nèka, Pa', ta' kèra, Pa'. Palèng mon kèng jhâilânna palèng ghun 2 taon, 3 taon, Pa'. Ta' kèra sampè' 20 taon. Mon pas jhâilân sampè' 20 taon, sèra sè ngabina ana'na sampèyan, Pa'? Kan sapanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha, ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana tarbiyah qoblal wiladah nèka penting. Penting para rabu. Sè lakè' kodhu mabânnya' maos Qur'an. Mangkana ca'èpon rèng seppo, sènga' mon binèna ngandung, jhâ' sampè' tè'-matè'èn bhârâng, jhâ' sampè' tè'-matè'èn hèwan. Pernah mèyarsa èngghi? Pernah ngèdhing èngghi? Lha, ka'dinto adalah tarakat para rabu. Arapa? Tako' ana'na ka'dinto dhâddhi na' poto sè jahat, Pa'. Tako' ana'na ka'dinto dhâddhi na' poto sè tèghâ'ân para rabu. Mangkana èsoro cè' tè-ngatè'èna. Bahkan mon entara ka jeddhing, èsoro jhâ' ngangghuy andhuk, èsoro jhâ' lè'lè'. Arapa? Tamonèna tako' alè'lè'. Ka'dinto tarakat para rabu. Bân ka'dinto ampon biyasa dilakukan oleh para ulama-ulama. Sapora, Pa', abdhina andi' ana' pèttong bigghi', Pa'. Uh, ma' bânnya', Kèyaè. Alhamdulillah, andi' ghulâ mètik, Pa'. Ya, apa sè èlakona? Mon ta' alako jârèya, ghâllu, ra. Pètto' ghulâ ana', odi' pa'-empa'. Setiap binè panèka ngandung, ya empon, pon. Makè obu' nèka ta' ècokor, para rabu. Sapora, ghulâ nèka sè pèndhâ ghântheng, ghân ri'-bâri'na ana' sè terakhir panèka, Pa'. Pas ana' pètto' panèka sè terakhir nèka pètto', kèng ghun ta' ngoca'a bungso tako' ghi' bâdâ polè, Pa'. Pas ngoca' ghulâ ka binè, "La dina neng-enneng ghâllu," èkowa. Engko' ghi' terro theng-maghântheng akor-cokora kèya. Apa asalla bâjârâmba, Pa'? Jhâ' ta' ollè acokor, èko para rabu. Ila èro'-toro'. Anapa? Karna panèka tarakat, ca'èpon. Tarakat. Pon. Marè ka'dinto para rabu dâri di antara cem-samacemma bâdâ ka'dinto tarakat sè sanget lowar biyasa qoblal wiladah. Ponapa? Ketika binè panèka ngandung, ka'dinto èpakon maosaghi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'adzim." Ka'dinto sè maca sè lakè'. Èbâca'a bilâ, ka'dinto ca'èpon ghi' lagghu bân lem-malem. Carana maca, ka'dinto èpakon serrop, du, nyarè è bâbâna bujellâ sè binè'. Jhâ' bânga-bâbâ. Adhu, èko. Dhâddhi kamma bujellâ sè binè' sarè. Iyâ kan mon lakèna ollè, tè. Mon orèng sè akal-pokal, ètapok, Pa'. Bujâlâ sè binè', dhu nyarè, dhu ghârighi'. Lha, ka'dinto pas serropaghi. Serropaghi. Ngoca', lambat ajunan akabhâr, Kèyaè. Dinah ghâbây polè. Èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, insyaallah para rabu, dhâbuna para ulama, ketika hal panèka dilakukan, empon jhâ' kobâtèr. Ana'na insyaallah dhâddhina ana' ka'dinto bhâkal dhâddhi na' poto sè bhâghus, na' poto sè soleh bân soleha. Amin, Allahumma amin. Pon, nikah qoblal wiladah. Kemudian, ba'dal wiladah ka'dinto sè lebbi ruwet, Pak. Setelah lahir, akadhi samangkèn ka'dinto, pasèra ampon asmana? Muhammad Danis Ardiansyah. Lho, ka'dinto para rabu, tugas yang paling luar biasa è ngatasè orèng seppo, Afif Saifullah sareng Indriana. Manabi kèng jhât lakar ajunan terro madhâddhiyâ na' potona ka'dinto bhâghus, soleh bân soleha. Maka dhâbuna ulama palèng bhunten rèng seppo ka'dinto kodhu ngalakonè empa' hal. Terros èngghi. Pola ka'dinto dhâddhi palangghârân dâ' ka kaulâ bân ajunan, karna kaulâ bân ajunan sadhâjâ padâ terro andi' poto saè, ta' èngghi, Pak, èngghi? Èngghi. Apa? Sè partama, dhâbuna ulama, ketika ana' panèka lahir, sampè' ana' panèka dibâsa è dhâlem tangghungnga orèng seppo, sè palèng wajib ka'dinto yang pertama, na' poto jhâ' parèngè dhâ'ârân syubhat napa polè dhâ'ârân haram. Nèka, Pak. Na' poto ka'dinto jhâ' parèngè dhâ'ârân syubhat napa polè bhârâng haram. Sadhâjâna èngghi bânnè ghun karo sè maso' ka lèsan, sè èangghuy, popo'on, kalambhina, beddhâ'ân, nya'-tellonna, sènga' tè-ngatè. Mon bhârâng syubhat, jhâ' bâghi ka ana'. Napa polè bhârâng haram. Ketika bhârâng syubhat èpaso'aghi dâ' ka lèsanna ana', Pak, jangan pernah berharap ajunan na' potona bhâkal dhâddhi na' poto bhâghus. Kenapa? Karena pon sombherra syubhat, Pak, sombherra haram. Dhing la sombherra syubhat, sombherra haram, maka tombuna na' poto ka'dinto, dhâghing, lampetètan, dârâ, tolang, sadhâjâ ka'dinto para rabu, ka'dinto ampon ècapo' racon dâri bhârâng syubhat bân bhârâng haram. Dhing la èberri' ka'dinto, empon, Pak, ana'na meller, èkoca', acangnga', èghighiri, ghighirra, èsoro ka bârâ', ka tèmor, bâdâ rèng adân, akomat. Pas rèng towa pas kor-nokola, jhâ' ghâllu, Pak, dântè'. Bi' rèng towa èberri' apa ana' rèya? Èdhâ'ârin apa ana' rèya? Saka'dinto para rabu. Karna ta' ghâmpang, Pak, dhâddhi rèng seppo ka'dinto para rabu, ta' ghâmpang. Tapè kènga'è, ketika rèng seppo pon memiliki keinginan untuk membesarkan ana' kalabân bhârâng halal, mostè bi' Ghustè Allah èparèngè ghâmpang kaangghuy ngaollè bhârâng halal. Alhamdulillah. Karna mangkèn ka'dinto manabi neng è dhaèra jhâuna ka'issa' bâdâ sè ngoca', "Adhu, Kè, mangkèn jhâman cè' malaradhâ, Kè, ma' kodhu nyarè sè halal, jhâ' sè haram malarat," èkowa. Jhâ' cem-macem, Pak. Mortad adhâbu kadhi ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka na' poto jhâ' sampè' èdhâ'ârin bhârâng haram. Apa napa? Karna ketika na' poto èdhâ'ârin bhârâng syubhat napa polè bhârâng haram, cangkolang, Pak. Ghâmpang saka'dinto. Ajunan ngobângè susu, arghâna 20.000. Angghep susu SGM. Angghep susu SGM 20.000. Kemudian sè susu obângnga dhâri bhârâng syubhat napa polè bhârâng haram. Sè susu ka'dinto èdhâ'ârraghi dâ' ka ana', èsabâ' dâ' ka butol èddhot dâ' ana', kemudian ècampor kalabân aèng, èdhâ'ârraghi dâ' ka ana'. Pon, sombherra haram maso' dâ' ka bhâdhânna ana'. Dhâri bhâdhânna ana' maso' dâ' ka padhâ'ârân, dhâri lèsan maso' ka padhâ'ârân, èola è dhâlem lambung, tor kotorra ka'dinto dhâddhi kotoran. Ghus-bhâghussa èkèrèm energina dâ' ka sadhâjâna anggota bhâdhân. Èkèrèm ka tèngal, èkèrèm ka lèsan, èkèrèm ka karna duwâ', èkèrèm ka asta duwâ', èkèrèm ka padâ duwâ', èkèrèm dâ' ka jantung, èkèrèm dâ' ka ginjal, èkèrèm dâ' ka liver, èkèrèm dâ' ka sadhâjâna sè bâdâ è dhâlem bhâdhân. Manabi kadhâddhiyân dhâri bhârâng haram para rabu, lèsan ka'dinto ta' bisa dhâddhi lèsan sè saè. Lèsan ka'dinto ta' bisa dhâddhi lèsan sè bhâghus. Dhâddhina na' poto lèsanna ka'dinto para rabu bisa-bisa lebur nyakè'è orèng laèn. Bisa-bisa adhâdhâbu kalabân dhâdhâbu sè masongkan pangghâliyân dâ' ka orèng laèn. Arapa? Sombherra haram. Mangkana tè-ngatè, Pak. Èkèrèm ka tèngal. Tèngalla pottrana ajunan ta' kèra lebur maos Al-Qur'an. Ta' kèra lebur maos bhârâng-bhârâng sè saè, maos sholawat bân laèn samacemma. Tèngalla ka'dinto bhâkal ngoladhi dâ' ka bhârâng-bhârâng sè ma'siyat. Naudzubillah. Sè dâri karna saka'dinto jhughân, karnana ta' kèra lebur mèrengngaghi pangajiyân. Ta' kèra lebur mèrengngaghi mau'idatul hasanah. Ta' kèra lebur mèrengngaghi orèng maos Al-Qur'an. Arapa? Karna pon la kadhâddhiyân sombherra dâri bhârâng haram. Maka ghun sè lebur ngèdingngaghi bhârâng-bhârâng rasanan orèng. Ngèdingngaghi caca jubâ'ân orèng, ngèdingngaghi hal-hal sè ta' parlo sè ghun mangondhâng dhusa. Naudzubillah. Dâr salameddhâ kabbhi, Pa'. Amin, Allahumma amin. Lha, ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, sè parlo kaulâ bân ajunan perhatikan sebagai orèng seppo. Dâpa' ka tanang, ka asta duwâ', bisa jadi potra-potrè kaulâ bân ajunan bisa ngala' dâ' ka bhârâng sè bânnè ha'an. Bisa ngarang ngala' mondhut dâ' ka bhârâng sè bânnè ha'an. Sapora bisa jadi lanjhâng tanang, bisa jadi ngèco' arampok bân laèn samacemma. Naudzubillah. Lha, ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkana hal yang pertama yang harus ditekankan, kita sebagai orèng seppo kaangghuy memiliki ana' sè saè, soleh dan solehah, yang pertama, jhâ' sampè' potra-potrè kaulâ bân ajunan èdhâ'ârin bhârâng syubhat napa polè bhârâng haram. Dâr salameddhâ kabbhi, Pa', ghi. Amin, Allahumma amin. Dan kaulâ ta' ghi' matora ponapa bhârâng syubhat, ponapa bhârâng haram, ajunan ampon lebbi ngaghâli. Kèyaè neng è ka'dinto ampon lebbi bânnya' sè ampon aparèng pangajhârân dâ' ka ajunan, abdhina ka'dinto ghun namong nambâi. Kèng ghun para rabu, bhârâng syubhat bân bhârâng haram ka'dinto para rabu, sènga' cè' bahayana, Pa'. Cè' bahaya, cè' bahayana. Èngghi neng è dhunnya kaulâ bân ajunan ta' peddhâng para rabu, tapè paghi' dâpa' ka akhèrat, Pa'. Orèng sè adhâ'ârân bhârâng haram, Pa'. Dâ' remma para rabu, "Innama yujarjiru fi batnihi naru jahannam," dhâbuna Kanjeng Nabi. Angèng pastèna paghi' orèng-orèng sè ngakanan bhârâng haram jârèya èpangalkal ca'èpon tabu'un dâri apoy naraka jahannam, Pa'. Naudzubillah. Dhu dâ' remma panassa. Jhâ' rèng ècapo' asam lambung la tèng-bhântèng, tèngghi. Ècapo' asam lambung ka'dinto tabu', brek-bek panas ka'dinto pona tèng-bhântèng, Pa'. Dâ' remma polè manabi, Pa', èpangalkal dâri apoy naraka. Mangkana tè-ngatè para rabu, dinah torot. Maghi kaulâ bân ajunan can orèng ta' soghi, maghi kaulâ bân ajunan ca'èpon orèng ta' begini, ta' begitu, sènga' mon bhârâng haram jhâ' lakonè, èngghi, Pa', ghi. Napa polè sampè' èdhâ'âr, Pa'. Dâri parèng salamet kabbhi para rabu. Amin, Allahumma amin. Pon, nèka sè partama. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Sè nomer duwâ', manabi terro kaulâ bân ajunan andi'â poto bhâghus, soleh bân solehah, dâ' remma? Parèngè na' poto kasih sayang sè saè. Na' poto parèngè kasih sayang sè bhâghus, Pa'. Cangkolang para rabu, kita sebagai orèng seppo, pa' andi' bâkto ka na' poto, èngghi. Torè odi' jhâ' bi-kabbhiyâghi kalako, Pa'. Jhâ' rèng kadhâng bâdâ alako tèghâ ta' enga' ka ana'na. Ana' ka'issa' para rabu bhuto kasih sayang rèng seppo, Pa'. Molaè ghi' kana' èngghi. Mangkana, dâ' remma carana? Sayyidina Ali andi' konsep. Dâ' remma konsep Sayyidina Ali? Pètto' kalè tello'. Molaè ana' ghi' buru lahir, akadhi samangkèn ghi' buru lahir sampè' 7 taon. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Perlakukan anak sebagaimana raja." Dâ' remma raja? Wuh, raja, ro-nyoro. Biyasa. Karna ka'dinto adalah mènangka bentuk kasih sayang orèng seppo. Dâri ghi' buru lahir sampè' omor 7 taon, ana' ka'dinto perlakukan sebagaimana raja. Ro-nyoro ka rèng towana biyasa pon, jhâ' peggel rèng towa. La biyasa, karna ana' diperlakukan sebagai raja. Ana' mènta nèka èmellèyaghi. Ana' terro entara ka kottha Sumenep èghibâ. Empon la sapamèntana na' poto. Kenapa? Karena diperlakukan sebagaimana seorang raja, ini adalah sebuah bentuk tanggung jawab orèng seppo, pelayanan orèng seppo dâ' ka na' poto. Ana' mon ghi' kana' sampè' omor 7 taon, Pa', jhâ' berri' kalakowan sè nè-bânnè, Pa'. Dhâggi' ana', Pa', ngoca', "Pa', ghulâ terro jhâjhân." "Ambu ra jhâ' jhâjhân malolo." Sala. Ngoca' ana' cerrè', Bapa', èkowa. Karna ana' pada saat ka'dinto para rabu ghi' ta' bisa mèkkèr, Pa'. Ghun sè bâdâ ka'dinto dâ' remma sè bâdâ pèssè, dâ' remma sè andi'â jhâjhân, dâ' remma sè tekka' jhât-hajhâddhâ. Èngghi napa èngghi? Lho, ka'dinto para rabu. Maka perlakukan sebagaimana raja. Ana' mènta nèka, ayo. Pokok sampèyan andi'. Iyâ, mon ta' andi', bherri' pangartèyan ka ana', "Na', bapa' ghi' tadâ', Na', yâ. Tapè bapa', Na', mon pas bi' Allah èparèngè, Na', bapa', Na', bâ'na èghibâ'â dâ' emma' bhâi sè èpènta bâ'na." "Oh, èngghi, Pa'." Karna na' poto ka'dinto para rabu, ketika rèng seppo panèka memberikan pendidikan sè saè, na' poto nèka ta' kèra cengkal, Pa'. Loh, ka'issa' ma' cengkal, Kè. Ketika bâdâ na'-kana' ta-mènta ka rèng seppona pas ta' mellèyaghi, pas na' potona ka'dinto pas sampè' ngambul peggel. Aponapa ka'dissa'? Bânnè kèng dhiyâ'ân, kèng eppa'na sè ngajhârin rowa. Dâremma ma' ocapan sè ngajhâri, ana' ghi' ta' mènta la èghighiri kaadâ'. Jhâjhân malolo. Bâlânjhâ malolo. Adâ' sè nyama ana' pèkkèrra salbut para rabu. Akhèrra na' potona panèka cengkal, na' potona panèka bângal para rabu. Dhâddhi dâremma. Los-alosi na' poto ka'dinto. Lah ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ali, tarètan. Dhâddhi ta' ghâmpang, Pa'. Ta' enga' sè ghi' aghâbây ro, Pa'. Oh, mon sè ghi' aghâbây, ella, tadâ' rèng tao. Abu, sal kalowar, Pa', ruwet, Pa'. Ruwet para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana' mon la kadhung ta' bhâjjhrâ, Pa', nyo'on sapora, Pa'. Lillahi ngobâ sapè, Pa'. Ngobâ sapè. Sapora, sapora. Pas padâ sapè panèka jhâ' mola. Sapè. Sampèyan andi' sapè. Pas èlang sapèna sampèyan. Buru sapèna sampèyan. Pas èsiarraghi bi' sampèyan. Dâ' ka sadhâjâna masarakat longos, can Pa' Kalèbun. Ka'dinto bâdâ sapè dhin tatangghâ èlang. Buru dâ' ka bârâ' lao'. Pola bâdâ sè nemmo ta' ponapa pondhut pas kala', èko. Abu, insyaallah kalowar kabbhi masarakat longos, Pa'. Ngala'a sapè. Ta' ènggi? Ka'dinto para rabu. Tapè mon pas andi' ana' meller, Pa'. Pas èsiarraghi bi' Pa' Kalèbun. Nèka bâdâ ana' èlang meller. Obu'na ngebbhât mèra. Kopèngnga alobâng solong-èlongnga. Cengkal, ka rèng towana alabân. Dâ' kampèngan apa? TV la marè èjhuwâl, sapèdana èpaghâdhi, èko. Kassa' èlang buru dâ' bârâ' dâjâ, pola bâdâ nemmo ta' napa na'-kana' sampèyan ridha rèng towana, èko. Adâ' orèng ta' kèra nyarè, palèng pas pèsowan la padâ ongghu sogupan ro èko, Pa'. Iyâ, nga' rowa, ro. Terros salameddhâ kabbhi. Amin, Allahumma amin. Pon. Maka nèka dhâbuna Sayyidina Ali, dâri omor ghi' buru lahir sampè' 7 taon, perlakukan anak sebagai raja. Dâri omor 7 taon ka 14 taon, kelipatan ketujuh. Dâremma, perlakukan anak sebagaimana tahanan. Dâremma rèng okoman, penuh kalabân pengawasan. Rèng okoman ta' bebas, Pa'. Ta' ollè man-ka'emman, kodhu idin dâri sipir, Pa'. Lho, ana' kaulâ bân ajunan dâri omor 7 taon ka 14 taon, padâ rèng seppo harus memberikan perhatian dâ' ka na' poto sambi bâsa-bâsaghi ghulina ana', Pa'. Mon ngoca' mangkat asakola, sambi tanya'aghi, dâpa' ongghu apa enjâ' ka sakola'anna. Molè dâri sakola'an, sambi nya'-tanya'aghi pangajhârânna, bâdâ ustadda apa tadâ', Cong? Ana' mon ajhâlân ta' bhâreng bân rèng seppo, tanya'aghi ngoca' entara kon kanca, entara kon kanca sè dimma, Na'? Entara ka kassa', Pa'. Oh, iyâ. Sambi tanya'aghi, empèyan kodhu andi' telek sandi, kodhu andi' orèng neng ka'emma na'-kana' sè mangkat panèka para rabu. Jhâ' sra-pasra ghâllu ka ana', Pa', èco-koco ongghu bi' ana', Pa'. Karna jhâman samangkèn ta' mon lambâ' para rabu, ra'-tèra' bulân na'-kana' lakè' bân binè' along-polong amaèn tèkè-tèghân. Ta' ènggi? Lambâ' panèka ghi' jhâmanna ghulâ bân ajunan, ra'-tèra' bulân tangghâl 13, 14, 15, apolong lakè' binè' amaèn salodur tèkè-tèghân, nyaman, Pa'. Mon mangkèn jhâ' akal-pokal, Pa', na'-kana' panèka SD mor-omor 12 taon, 13 taon, maèn tèkè-tèghân. Jhâ' torot, Pa', dâ' remma ngètek ongghu, Pa'. Bâ' ènggi para rabu. La ta' padâ jhâman, tarètan. Ta' padâ jhâman. Mangkana ngèrèng. Berri' pengawasan na' poto. Bi-lebbi samangkèn osom panèka, ta' ènggi? HP, Pa'. Tè-ngatè, Pa'. Na'-kana' panèka dâri omor biyasana samangkèn, ghi' na'-kana' la pènter neggu' HP. Kèng palèng-palèng ghun maènan èghu YouTube. Tapè mon abi' pon omor 10 taon ka attas, ka 15, ca'-oca'an pon sanawiyah, Pa'. Kalowar dâri SD, mon neggu' HP nga' nèka tè-ngatè, Pa'. Arapa? Tako' HP nadhep ka èrèng, Pa'. Ajâ mon nadhep ka èrèng biyasana slot. Maèn game, game online. Tè-ngatè, Pa'. Mon la na' poto, ka'dinto pon la tergiur dâ' ka slot game online, Pa'. Empon, Pa'. Makè kan kapon usaha juwâl, Pa'. Lobâr dâ' sakalè. Mangkana, kita sebagai orèng seppo, bâsa-bâsaghi HP-na ana'. Lu, Cong, nèngghu HP-na, Cong. Kontrol. A-WA so sapa bâ'ân? Apa bâ'ân nyampa Facebook, Cong? Tèngghu dâ' remma kabbhi. Nèka, karna mangkèn rèng seppo panèka kodhu cerdas. Manabi kèng jhât lakar terro ajâgâ'â na' poto. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa-napa para rabu? Karna kita sebagai orèng seppo tako' kacolongan, tarètan. Kita sebagai orèng seppo tako' kamalèngan la'-mella', tarètan. Tapè ghâtèka ana' poto dâri omor 7 taon ka 14 taon ka'dinto bhâghus cara adhidhi'na rèng seppo saè, cara pangayomna orèng seppo ka'dinto mapan, Na' poto ka'dinto terarah, èsabâ' dâ' ka pendidikan sè saè, ro'-toro' oca', kalowar SD, Cong, bân mondhuk, Cong. Kalowar SD, Na', bân dâ' enna', Na'. Ro'-toro' oca', insyaallah, na' potona ghâghâ, Pak. Kenapa? Dâri 7 taon, dâri 14 taon ka 7 taon salanjutèpon, Pak, ana' ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ali dhâddhi duwâ'. Wa imma ana' ka'dinto dhâddhi kanca. Saè mon dhâddhi kanca, Pak. Wa imma ana' ka'dinto dhâddhi moso. Naudzubillah. Mon ana' dhâddhi kanca, nyaman, Pak. Dâremma sè èkoca' dhâddhi kanca? Ada keterbukaan antara na' poto ka rèng seppo. Tapè, naudzubillah, mon la kadhung ana' dhâddhi moso, Pak, rosak, Pak. Rosak mon la kadhung ana' dhâddhi moso ka'dinto para rabu. Èkoca' bi' rèng seppona ta' endâ' ka oca'na rèng seppo. Ta' pernah neng è romana, dhing la èolok bi' rèng seppona ta' endâ', dhing la èkoca' bi' rèng seppona adilbâs. Èlang, buru, bân laèn samacemma. Bângal ka rèng seppona. La ka'dinto tandhâna na' poto dhâddhi moso. Naudzubillah. Mangkana, para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, sè nomer duwâ', ka'dinto ngèrèng berrilah na' poto kasih sayang sè bhâghus. Ghulâ bân ajunan kodhu andi' bâkto sabâgâi rèng seppo dâ' ka ana'. Torè odi' kaulâ bân ajunan jhâ' ghun bi-kabbhiyâghi kalako malolo. Kodhu andi' bâkto ka ana'. Sabellunna ghi' lagghu ana', sabellun mangkat sakola, rèng seppo ka'dinto bagaimana sè aberri'na semangat ka ana'. Ana' dâteng sakola, rèng seppo ka'dinto atanya, "Dâ' remma, Na', neng sakola'anna?" Ana' ketika tèdungnga bi' rèng seppo èkèntarè, "Dâ' remma, Na'?" Terros, saèngghâ ana' ka'dinto ongghu-ongghu apangrasa jhâ' andi' orèng seppo, tarètan. Karna kadhâng ta' sakonè' para rabu. Manabi neng è dhaèra compo' ka'dinto, tarètan, bânnya' rèng seppo ka'dinto para rabu, buh, mon èsoro alako lowar biyasa. Kadhâng alako, sè mangkat sabellun sobbhu ana'na ghi' ngèddhâ. Dâteng dhâggi' tengnga malem, kol 10 malem, ana'na la ngèddhâ. Dhâddhi dhingèna karèna ta' katemmo so ana'na sakalè. Mangkat ana' ghi' ta' jâgâ, dâteng ana' la ngèddhâ. Iyâ, dhi-budhina ta' patè tao na'-kana'na ka rèng towana jhâ' enga' sapa. Sal bi' rèng towana èsapa, ana'na takerjhât, sapa rèya èkowa para rabu. Iyâ, rowa jhâ' ta' patè tengngen dâ' ka rèng towana, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, la nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', para rabu, manabi kaulâ bân ajunan terro andi' ana' poto sè soleh bân soleha, dâ' remma? Tugas rèng seppo jhâ' bu-ambu adu'aaghi na' poto. Na' poto du'aaghi, Pak. Na' poto du'aaghi, Bu. Anapa? Karna du'a dâri rèng seppo ka'dinto lowar biyasa, tarètan. Du'aaghi jhâ' bu-ambu na' poto. Nyo'onnaghi ka Allah, kaangghuy dhâddhi na' poto bhâghus. Kaangghuy dhâddhi na' poto sè soleh bân soleha. Bi-lebbi rèng seppo binè', du'ana ka'dinto cè' mandina. Rèng seppo lakè' padâ para rabu. Tengnga malem jâgâ, Pak. Mon empèyan jâgâ kaadâ', binèna jâgâi. "Lè', jâgâ, Lè', ana'na du'aaghi." La iyâ. Bân marè bhâjâng Fatihaèn. Al-Fatihatu ila hadrati Rasulillah. Pas sè nomer duwâ', Al-Fatihatu dâ' ka atèna ana' sè anyama fulan. Al-Fatihah. Sapanèka cokop, èngghi. Napa polè sampè' èpajellas bi' sampèyan? Nyo'ona, "Ya Allah, palemmessaghi atèna, paghâmpangaghi ngaollè hidayana ajunan, ya Allah. Parèngè lan-jhâlân kaangghuy dhâddhi orèng saè, padhâddhiyâghi orèng sè èpaberkat bi' ajunan è dhâlem kaodhi'na sadhâjâna." Al-Fatihah, ghâghâ, Pak. Bân marè solat Fatihaèn. Nga-tengnga malem ghulâ bân ajunan jâgâ. Mon sè lakè' jâgâ kaadâ', binèna jâgâi, "Lè', jâgâ, Lè'." "Napa, Ka'?" "Bâ' ana'na mayu' du'aaghi." Dâ' iyâ. Sè binè' mon jâgâ kaadâ', sè lakè' jâgâi, "Ka'." "Apa, Lè'?" "Jâgâ, Ka'." "Adâ' remma, Lè'?" "Cellep." Bânnè. Arowa bânnè adu'aaghi rowa. Merrè rowa. "Ka', jâgâ, Ka'." "Apa, Lè'?" "Ana'na torè du'aaghi." Ka'dinto para rabu. Jâgâ ngala' udu' ka jeddhing, asolat. Paya abdhina, Kè, saarèyan abdhina alako. Mon pon kèng cè' payana, Pa'. Ta' anapa, Pa'. Islam panèka ta' marowet dâ' ka ghulâ bân ajunan. Jâgâ sampèyan. Kala' songko'en. Angghuy kalambhina otabâ kaossa, Pa'. Angka' tanangnga nyo'on ka Allah. "Ya Allah, ana', Ghustè. Sè anyama fulan ka'dinto, ya Allah. Padhâddhiyâghi, pon terserah panjhennengngan nyo'on ka Allah." Marè nèka sampèyan pon cè' payana, ta' bisa entar ka jeddhing, ta' bisa solat malem. Ta' pa-napa, angka' tanangnga nyo'onnaghi ka Allah. Tèdung polè, padâ, Pa'. Mandhi, Pa', insyaallah, Pa'. Bân bâsaghi na' potona, Pa'. Ketika ajunan ta' bu-ambu nyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah, Pabudhuwi ana'na ajunan, Pa'. Mostè ana'na ajunan dhâddhi rèng bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Napa polè pas pènter. Tapè para rabu, mon rèng seppo panèka para rabu aberri' dâ' ka na' poto dhâ'ârân-dhâ'ârân haram, aberri' dâ' ka na' poto pendidikan sè ta' teppa', ta' pernah adu'aaghi na' poto. Walaupun ana'na pènter, Pa', tè-ngatè, Pa'. Mangkèn bânnya' orèng pènter, Pa', kèng dhâddhi lap-alap, Pa'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn bânnya' orèng pènter, Pa', kèng malarat orèng bhendher. Oh, mon status pendidikan ghi tèngghi mangkèn, Pa'. Èngghi. Jhâ' rèngan kadhâng ghun polana la marè asakola dhâddhi sarjana, ro kadhâng la ta' patè endâ' èro-soro bi' rèng towana kadhâng. Pas rèng towana nyoro rèng towa binè, "Ya' ra, Cong, mellèaghi cabbhi, Cong, ka pasar." Pas nyambit, "Abâ' engko' sarjana, Bu'." Pas èkowa. Ma' ro-nyoro sèngko' bâ'na, pas jhâ' cem-macem para rabu. Terros salameddhâ kabbhi. Pabudhuwin, Pa', ana', Pa'. Mostè ana'na bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ, mostè ana'na bhâkal dhâddhi orèng ontong. Anapa? Karna kasih sayang, du'a, bân konsumsi dhâ'ârân dhâri orèng seppo ka'dinto ampon teppa' mongghu aghâma. Pon, nèka sè nomer tello'. Sè terakhir, sè nomer empa', mon terro andi' ana' poto bhâghus, soleh bân soleha, rèng seppo palebur nyarè barokah dâ' ka orèng alèm. Ka'dinto. Karna adu'a dhibi' la tako' ta' notot, Pa'. Dhâddhi palebur mènta barokah ka orèng alèm. Ajunan tapangghi sareng orèng alèm. Mator, "Kèyaè, nyo'ona du'ana kaangghuy ana'. Ngambriyâ barokana ajunan, Kè." Sampèyan acabis dâ' ka lem-dâlemma orèng alèm. Mator, "Abdhina, Kè, andi' ana', nyo'ona barokana. Nyo'ona du'ana, Kè." Anapa? Karna du'ana orèng alèm, du'ana orèng andi' èlmo, ka'dinto insyaallah lebbi tandhes ètèmbhâng du'ana kaulâ bân ajunan. Èngghi napa èngghi? Lha ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Acabis sampèyan ka ghuruna, Pa'. Sampèyan andi' ghuru bâng-sèbâng, nèka andi' ghuru bâng-sèbâng. Cabisin ghuruna. Ghuru ngajhina, ghuru pondhugghâ, ghuru sakola'anna. Cabisin, nyo'on barokah. Anapa? Karna ghuruna ajunan ka'dinto para rabu asambhung bi' ajunan. Insyaallah adu'aaghi na' potona ajunan lebbi ceppet karna bâdâ sambhungan-sambhungan èlmo dâri ghuru ka panjhennengngan. Karna nasab ka'dinto para rabu bâdâ nasab secara dârâ, bâdâ nasab secara èlmo. Nasab dârâ rèng towa ka na' poto. Tapè nasab èlmo antara morèd dâ' ka ghuru. Dhâddhi, mon la aghuru nèka nasab, Pa', tapè nasab bânnè nasab dârâ, tapè ka'dinto adalah nasab èlmo. Lho, nasab ka'dinto para rabu, ketika adu'a, insyaallah lebbi lekkas, tarètan. Mangkana sambi tar-kèntarèn. Jhâ' rèngan kadhâng ta' sakonè'. Ketika abâ' panèka pon la kalowar dâri sakola'an, kalowar dâri pondhuk, makè ustad dâ' rowa ta' bânnè ustad, pas èkowa. Ketika mondhuk, pas kalowar dâri pondhugghâ, pas ma' kaèn rowa bânnè kèyaèna, èkowa. Sènga' jhâ' cem-macem, Pa'. Ghulâ bân ajunan bisa saka'dinto sadhâjâ ka'dinto gara-gara para ghuru. Bi-lebbi ghuru-ghuru tolang, ghuru lip-aliban. Jhâ' ngal-bângal, Pa'. Ghulâ bân ajunan sè onèng awudu' ta' rèng onèng dâri ghuru ngajhi, èngghi napa èngghi? Onèng ka hurup tao dâri ghuru ngajhi. Ghulâ bân ajunan onèng abhâjâng tao dâri ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi nèka palèng malarat, para rabu. Adhu, sal abâ'na sukses katemmon bân ghuru ngajhina pas ta' nyapa. Abâ'na polana la jhâjhâ ghuru ngajhina pagghun sapèdana tèt-tèt bârâbbu ro. Pagghun karo atolè empèyan ma'kè, pas èkowa. Jhâ' cem-macem. Sèyom tanangnga, Pa'. Ka'issa' yang paling berjasa. Ghuru pesantren ka'dinto ghun rossaghi, Pa'. Abdhina è compo' serrèng mator dâ' ka santrè compo'. Serrèng ngoca', "Cong, ghuru ngajhina bâ'na ro, Cong, sè utama, Na'. Engko' rè, Na', ghun ghuru sambhungnga bâ'na, Na'. Bâ'na mondhuk ka roma rè, Na', embâ'na la tao ngajhi. Embâ'na mondhuk ka roma, bâ'na la tao awudu'. Embâ'na mondhuk ka roma, embâ'na la tao abhâjâng. Engko' ghun rossaghi, Cong. Tapè sè palèng afdhol bân utama, ghuru ngajhina bâ'na rowa, Na'." Èkowa bi' dhân ghulâ, Pa'. Ghuru pesantren ka'dinto ghun rossaghi, para rabu. Rossaghi dâri ponapa ghuru ngajhi, mabhendher, mateppa' bân melanjutkan dâri ponapa sè èbhâkta dâri po'-compo'. Mangkana, acabis ka ghuru ngajhina, nyo'on barokah. Acabis ka ghuru-ghuru tolangnga, nyo'on barokah. Acabis ka ghuru-ghuru madrasana, nyo'on barokah. Acabis ka ghuru-ghuru pondhugghâ, nyo'on barokah. Kaangghuy pasèra? Kaangghuy na' poto. Insyaallah, na' potona ajunan jhâ' kobâtèr. Insyaallah, na' potona ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sè bhâghus, soleh bân soleha. Amin. Allahumma amin. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan kabbhi èrejhekkèna sareng Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan sadhâjâ èparèngana kajembhârân kabhungaan, na' poto sè soleh bân solehah. Amin. Allahumma amin. Pon, kèrana ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Ka'dinto. Borongan. Enjâ' borongan nèko. Duwâ'ân amplop cowang rèya. Empon, dhân kaulâ ta' pernah mèkkèr amplop, apidato, entar ka kèyaè. Ya, ngoca' kaulâ, kèyaè, apidato. Entar ka onjhângan, kèng ngarep amplop, hokomma haram. Ha? Haram. Ngarep pèssèna amplop, haram. Haram. Ta' ikhlas berarti. Kèng palèng haram. Mon ngonjhâng kèyaè, ta' èamplopè. Ghâjâ', ghâjâ', Kè, ghâjâ', Kè. Mungkin ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, manabi bâdâ dhâdhâbu oca' sè masongkan dâ' ka pangghâlina ajunan nyo'ona pangapora. Manabi bâdâ hal sè lerres, kalerressan dâri ajunanèpon Allah. Manabi bâdâ hal sè kalèro, murni mangkat dâri kabudhuwân abdhina. Khotma sofa, wâdâ' makadâr, kala' ghus-bhâghussa, bâ' jhubâ'ân buwâng. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.